Утюгнен киндю керечлер бит, хиги эгги бири, вединсетега тахаритин керегот. Бүгүн боларун курдук биги керенгар керем эгетин тухнан кепсете бит. Кимнях келен илчиттехтарай ханык темалар бүгүн биги бирих бити ден интергире полакатна яха бирин пунктастык сегетен кепсе мол курдук бири бит мангайги чагар улуга юрахтега Василина Тикиянова илчиттега киним холкутую тематигар. Кепсира. Он утеге сепке ахырка энергияны үрдетеққа ден аттан бігеге кардиолог Браха Александра Семенованы ңырбыппыт. Онна сахалы саналар блок аптара Татыек Егорова бігеге бүгін медитация тухатын, оролын тухынан кепсира. Он утеге оғылынауры сылджар кере аңардарға гимнастика тухатын тухынан Линда Кириллова инструктор кыз биеха сүбетин кепсе, онна беребит түмөктүү чагыр биеха йога тула кепсетии болууга. Бул темалар биеха интерхене болактарына бийнигитте бирге болуун, интерхергир ыйтыккытын биеге WhatsApp номер бетигер ыйта олорун агыз 9-4-9 сүрбекки 6-2 номерге. Бирген биеге беребитин салгы ыйтабыт, маңнайгы ылжыппын бирхиндерэбин ол курдук студияга Василина Тикиянова керен ылжыттыылорор кини уюлга юрехтега болар үтөө күнүнен онуттон туда кепсетиибидин сагалык кайын билиген наха биле бары ыксы каннара биле теңинен үлени оңоробу билин учулуп тахамныгы задачности ол кимигер самый жа холкутуюу темада миханабар билеген тыгын вопрос болобалах де Тунким да она утарбатти, жаханнах, кемиолор бутун. Он был манник иннеке не билли, ветте курдук тюгеннер баллар. Он не билли, антурар кихи из друга, из саната, улахан ролылар. Он, жақай долгын он холку туе келебит, минник саан қалбып, пын инде дақы, тун өксекуляқтан ылы өсюрек мөккюре биллер, қайдағы туга. Оли хин билиген биеге кеми тигер, вие бетигер сюрега исти кеме дейханывын. Он тынарғы болған тауыран, Тулагар, айылға, қайдағар тұбыр болғын тауыран, оны да сүреңін қайдақ тәбірін істен де таққа. Денден аға жүгей айылға тәтеме бар. Холку да холку, кейін да кейін. Ола бұдар беге әппейді біле айылға тәтемегер бұлық бұдын әпті. Оны де, аны біле холку тұйыны тәне аны бұтары дем бар де. Аға жүгей қайдарысқа қоннық бұтығынан қая кепсәрі. Қол күтую, бұтары, өйден көрі, түгенге бар бол, өйті барытта бұл чақча айылға тәтеме, тапталы тұруға ден атық бүтінсі. Оны кейі нар үксі ғыджарды, қасырды орымудыттан ойын тұра бітті қолығыра. Онтан жинер онына ағайық хөкінде дағаны тұқту түстіққіні, олық әлбәк-әлбәк күз арылан келер күрдік. Онын кейі түхінің иғігер бұтан дағаны, иғігер түхінің кені қолку кейінгді кейін ұлағаты көстіпет әйге дейін арылан әджар болығаны, әлбәғі бұтта сәйгетігер, бұл олығыр әлбәғі сетер қотор дейін. Ола бітер, кейі қайдақ манна бастығы қарды аңырын хөбі. Кенестері болу дейм, қайдары құлқыту еқпін надына ақ сұғын бұғылақ дейханыға хәб, ғынан баран, жа қайдақ кене практикалан сағалын наданы. Манна үйттен ханаттан, ән туғысаныңы қайдақ олырауын, онлық олырауын дейін, онын сананы сағылық қанады бастатан тұран. Мен тоқтан қысырбын, тоқтан ғылыярбын, санам тоқтан қылғырын өндеқпін нады. Ол тоқтан селесі тардарын әмейді өтіқпіне, олығын таптырын, олық олық оқын бағарарын көстен келеға ден. Бұл манына чумпыр оққан ады, бұл бәемеспер. Білген маннық тұрқтақ болық бұна, тоқтан маннығы еден. Санаттан ол бастығы қардығы болыр. Бәйіға әргелі түгені, онына аға кейді білер үз құттағын. Құттағын дей, бұр құт, салғын құт, ие құт. Енегінен біхеге бұр тұдойдуға бар бұтынан, бұр сейір дойду кейді болар бұтынан, бұр көк кергелі нады. Олата әкке қаңа, әкке сеніне ордық күсаймақ. Білер болады, олық кәретін үйрейтін, енегінен олық әкке хинге бар болу білген олыған түйін бұпрос тек қойып. Ола бәдер бігеге бастан біле біречінерін болуық бұтыннады, мен бұ тоқтан ұқсығыны, тоқтан біле кейі туйылла, дегенде, қайдара
Тугуре хиппетин бахлах, арахны болар бахлах, олабра кихи, мин буча хасар хастахпын, биле общество, биле турор бут арас принциптарын толор хатыян бағарын хэп, ону тэнгэ, бэ бүгін мин тухпынара гымбатын бахлах, индиннеге ме күннәгі ме кағалхалар ди. Ону саамай бу кихи мандық үксы хиджара кенеха дуру бетгар, олабра тухка оқсон хэбі бахан. Табилден турар, кен куон боллақына эн Әлбәғай гене қабағын. Онтан күрағыз дейін, үгім дейін, тұқтан хақы бүчен боллаға дейін. Оны күбіллаға жаңын түй әлбәғай оңғырғы құны екелдер еқіне бөй бәйін тұсайге ар. Олеген хақа қолқу болуға, кейін болуға, оғын саналыныға ұру тұрқыттан болғымта ұрыр. Оны айылға бұд бейгені бәйті өретір, онына түрі түк бұд өретір дейін үгін. Түрі әбі тұлға болғымта дейінне. Оныңағыр тұлы күтті маңы қайдағары амтағыын, ұстан, бәйін ескер келдерін, онтын әлбәті харықын өп, қолыбыра түн дейінде, түннақ болу, түн, олық, ентен қайдары таққан келер бәйтеме. Онты те, тұз бәйе білі әтін сейінен, ісанатын күтті бірге болу дейді өтті. Қайдар әбілі бастағын кейістерге бар ұстой күрдікті, оны қайдақ жекене бұманны қардығы орынадыны? Хамай ұстықтыр болыққы, самай судыргу солылар. Ол судыргуны бігеге біреттінен қайдар өйбіт бағайынығын ұламыт сапсайын кәхәбіт. Утую болын, ас болын, қамы сүйрі болын, қамсаңы болын, сөп сұдырғы болақтыра дейді. Дынар салғын өме барта бар. Оның қайдағыры әтініне болғымды ұрбатаққа кеге ұратын тәйін қалар, оның бәйтін хороғыр таңырады көрдік анаған кебегер. Өйе барта бұл ағыллағына дейбік кеділі. Олеген сүрекқа кегенге бұл кеге болан, бұл орты дойдығы барғын саныргар, білден тұрар өйің оның үйреған тәңге әджалары нада бірге молылары, бір сетемге керелілері. Ана бұланы тоқтен бар дей білі, кеге қолқы дұйдағына, бұдардағына, білі бәйдің күтті, білі сағынаны ұрастанар дейділер жі. Ана де, қайда қайда болы? Ұрастанар? Түбіл бәтім олады кердеқті кене. Ата осыдан бәтім бағар күннәғі қалқаттан болуду, әбетерхен бері арас энергия бар бұла жи, жоны күтті алтыған, арас қалқалар, онтан болу. Тон ұрастаны дейін тіне кем қайда қой дүйрінен болу. Тіне іс тұрыққынан күлігір ұрас ұқұрдық дейін өйді бүлге болуағына, олады тұн сүгәр болар сана, баттыр сана, онтон бұс қолуының ене дектірін өбе болу. Жақшы кеге нейтральный тұрыққа жақтақ болуа дей, олады айылғатынан қайдақ барынан, бәйті-бәйтінен, онына іс саната, іс тұрыға қайдағынан. Жақшы кене іс жүгінен, іс керетінен қайдағынан. Сөйіп, оны сұрағыр білім анықте, кеге балайда олық оларын бұрын онық тұрыққа келейін хөп, онтын әбетер кеге олық әдер хәнәк, онағыр оғы хаджан онықы тиген хөп, тұны қайдаға ене? Әбетер білі сиддиққа нада болуду, қайдақты? Әдіне күхалға ме орылылары болу, олыра күхалға ұқтаран, наға ғылый бұп болаққынан, олы ғылый ғыттан кеғейін деққа қол күтірікке кере қын өп, тұғы маңығы, тұғы мейманық олыра бұны үйден, оны бағарар олық қырты еқін сөп, оның тұқ бар-барытта бігеқі бұ олық бұтығар доғыр болыр солталақ, тұғы бартын доғырыңыз тұққа өп. Құрық мақталақ болуқтақ бұттен әтші бағайы тұқтен болары нема метод барды. Ене әні тұқтен әнігіне. Білі, мұны кенде әтшілер өсі, кеғе айы әнді бұ күнгі тұққа мақтан мүккін, кемеға мақтан мүккін ең құру ендейділер. Қайта бұта болла? Кеғе олығын хаққа кеғеті чечақ түнігінен көтін аспытын күрдіқ дейілді. Сағыран істәқай ол өсі тетиметрге дейілін тұғынан әлбәқ кейттен істәбен. Түхі ұхын олығы оларырын бол баққа, бұ олыққар қас күн бары ұлыққан солталақ. Оларда бір күн егер әлбәқ ұлыққан олық бар болуын сөп. Онтан бігі бұл ұхынлық олар хатық бітті. Онтан жіңер қаз бірді кеге олығы бұ күнтен тұтылықтақ, күміт мүнітеттен тұтылықтақ дірге дейірі. Олеген бұ хеппілеген мен манна тұғы чүстой дұбын өйден, хеппілеген мен бұ тұғы көрін олары бұн өйден. Кең қуын өйді білге оларын. Онның олардағына кердіғаны, наға жүгей
өрөкөтөгө лүүлэх сүлбөкөтөгө лүүлэх трубка кийдер. Ол труга билен турар макталлах труб деген атта. Тэхэнэн бихи ситуацияны туда өйдөн мактанабыт ачонун бихиги бэбит сүлгэбит бэйтнен толар булдыга ди хантан эле бихиги ылабар бакка бут бэбит бэйт. Жолу сомсоругар, онна ыларыгар, жоллах олу олорыгар, барыта бэйтигер бар. Этигер канагар, этигер синигер, оннагар кихи өбүгетини жаджыр. Бэйтин этигер синигер, өйгер санатыгар. Бихиги бағарар бағаханалар бұт хорогор, бихи бэйбик кенер бұл бадақтар. Эбеттер, мен бұ арас эмоциональный тұругым, мені бұл бадақами бұл өнсөп. Он эти болғымтауға ыллаққа эре, оны чөйбайдың бағарар кақтақ. Олин түгенге бар болуын ханады. Хатан хачиди, лох коласкита на хеневри, на рынке байки, анда систе алорон, хадера холкуту ямбара. Бүгүн келен элчитав кармахтаных бара вы, нестаны келер буларын. Махтал бул. Күнгүтү чүгөйдик астын. Илях бул. Илях комиссия тигини. Махтал. Бүгүн биги эссе 2 элчиптин кетте көсөкпөт, ол курдук сепке ахыкка энергияны үдөтүп кадет тема кепсетекпөт. Андрей, ты кунинен, где то сумнахны, хайдахны, настроение хайдай. Тон барсатан туран бу хангажил кельбите нахачкей. Он вола на бары санга жил, санга мечта, санга тохи не бар болади. Олихин барта биле хадера о тетимгер уйдрамын хачаван, олихин хадера барта ещё бай хадера курдук. Он ебе вопускавы, вопуска хачаван. Олина ол тухарысы сэдшей болады. Сынялан. Сынялан ди. Беге, бүгін сәпке хыққам энергияны үдетек қаденті темаға әйеген ғырды бұд. Күдік хаңмай сүйрін оны тұйын вопрос болаға ди. Кейт түйінен үшігеддегі тұн қатысы болақты ғағыр өтшінің кені энергияты күйе оға бар болаға. Оны де, хасырда қолуыры беге ғуқта бұд. Онна хорохтор били сергех сиярилер кофе хеллер. Антон, бу маны биге хайдах улардых бутын сөбі атын продуктынан дейді. Ага, ото дегенен боланды мынык амбастан тулықтек хөп. Адинозин 3-3 фосфаттен бар хөп. Ол бұған АТФ-тен биеға болан әте молекул энергиеден сөп. Ол кенев расшепляйсы гынан биеға энергия берақтақ. Ол оны болан бие, конечно же, астанылы бұд. Оны кенев оныр көлбе химической реакция бәуті барар, кеге организмгар. Организм болғана бәйті болғаны тоқ. Наға ұлақан завод күрдік болады. Тоқ бар химический элемент, химический реакция бәйті болар болады. Ол күрдік онда ағыр аспыдайты мезулықтақ. Оның бейі, например, ғасырды тұрдығыта кофе істақ бітіне, ол болғаны бейге энергия бербәп бітін. Тоғыз кофе дегенен хетте тоқтелер кеге бәйті привычката ден. Кені үші энергия бербәт, кені моментально берен сөп. Оғынан бұрын ол кәнеттен кені блокируют именно аденозинден фермені қайыр тұқ бар. Рецептор дейбі көтіп. Оны ол кофе, именно ол рецептор блоктан кәйірді ғаяқ кемге. Ол ең какой-то прилив энергии болын сөп, онтан тіптіртін түйен қалыр. Потому что кофе нами углеводтах, но химбир сахардан кемірей хер, үттен хер, ол барты углевод. Ол хин эмиска байдық эми энергиян түйе алар. Оны болында дегенен кофеиннақ болады кофе. Оны кеге болығана, вообще бұ организмғар 100-200 миллиграмм кофеин күн айылықтақ. Бір часқы кофе 100-100 миллиграмм кофеиннақ. Ол ақтың көрін түйе әлбәқ кофе ерте ақытын. Оны ол әлбәқ кофеин істақтың әмей кеге организмғар қоған тұқ кене тоқ білі тоқтелдері. Күскеуілетер бұлақ. Күскеуілетер, оны болыны білі возбуждаемость қайыр. Білімінде үшеді қынен мақын, түйін қоғаны ұты яған, оны жан әтер, ой, мен қоғам бай түйін ұты ебіну, қас чашы кофе яған әнді түйет, бес мүй, вот. Ол ондық олынтан қағанар болан барыта, қасырдан өптен ұжы әке әңгі Хорогор утиярытан иәген? Ох. Оның аш үгінде утиян тұраған? Ол ханабар мен тұқтен.
Блин, он кофеин утюр баланди, хороший кофе утюр баланди. Он утюр балана белок болар, он углевод болар. Олинкини, эмия бу серотонин деньки, утюр гормон латнераш. А чё не блин, утюр огнем баран, кофе херкуан, потому что блин, утюр огнем баран из трубкар, из организма эльбах, по имени реакции было трэш. Он кофеин барты кинера щепляйдах, так, бьюрин, бьюрин. Таган бартолелиесин деп күлдүк сөйлеген эме олген эме даганы түнер болган. Чай де үкке балитерәп битти. Аха, үкке балитерәп. Сеп антан аны биле каян даганы диетологтар туып сайнан даганы биле перекус эбитер эби хахын нада диллерди. Оны булганы үксүн фруктаны сенден сибериллер. Гынан баран манны бу биге кыгынын сир фруктовар бот билен турам бити минера гаях дел эдендер. Оны жа кайда кырып айтып калдыра. Кейрет суына күнгө 5-6 тагыктак. Оглон биле кени чувство голода хаяктак. Но организм не должен чувствовать болади, скачки сахара. Олеген болгана, олан туги бутын би контролируй дамыз күнгө 5-6 тагыктак бут. Оно кирер, оно бу икки перекуска, например, ланч деген курдук, можно тон творог да якын хөп, смыт, сыр, он име тугуттан көрөнгүт количествотаттан имбир ал сәттүмүт семен дегендер агара баран калалар онтон моланы хити фрукты овощи деңге кеме эпетте коюп токтен бияка болана сайын биги оңуроттакпыт отон элбак чоң оңуроттак ону болана тоора бии де наа сөбүлүбүт ити лей чоң остор бутуун аджика оңостор шүей конечно көп огнен баран өйдөн көрүңүтү тугу кутагат ионуна хиги сахар кутагат арыы кутагат тобустолору де стакан арыы то приправа туз ондук маны эме бар элбак бай болгуга ди ону ииги наоборот наады борту кымматаргыт бир бу витамини өсө буарабыт там касым чаабыга там да ол кереди хиги эти помидору переги эти сибөклени оусу тома болгуга ди эти ким морковь пиген кийин маны кырбан барын тоңорон сөп оны болгона ол он туга кытын кыгыны баа кияккытын а так онтон о фрукты, конечно, это имбирь, который рацион угар бар болуқтах. Самый краток күнгі, который 100 граммтан әлбәк көтоқ овощи фрукты яқтақ өп, ол клетчатка олдыр болады. Ол кеге ағын бұрырғар, құттағығар, имбарды көмілі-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 көмілі
можно позволить по ладе. Тут яблоко, почему бы и нет. Эти блин кубанские яблоки не балдар, дихин Россия, хин витаминар, витаминар, чуган сколот, дихин он нукарен каренгут, хаяхат не себе блин, хин себе хин фрукты новочные хин лекка хэп. А то у нас саюри, или саюри, вот имбир, помидор, вот огурцы, вот витаминный бар по ладе. А то у нас нубапыт, тохтен, блин. Ягоды балларди, брусника, кыл каптагаз, он имя тох, на баранин урмане, он имя корочу саха куталларди. Он наоборот, кихи, тунгулысен, кихи, там, тет тюргейн деви курдук. Ол ехен дени бартын көрюхан ада. Антон, эти, эбекке кидаха бле, аны, наха чудуга хыбыт, кайтан ну убыт кэле. Аны тия ваты мен нахал баға хыбынду, эбетер мен норбамын ағарамын бағалақта, айдақ. Тоқтен, оны ме тоқтен, қасты гипотеза бар ден, хөп, тоқтен тақы, амастықы, конечно, біле, бе ағатық бұтына, күттақ бұтын үлілетті тарғы деуі күрдік, ану қан әргері әлбір күттаққа. Ол ең болыны біле, бұл мейбететтен қамыт тоқы барар ден күттаққа. Біле переваривайды бір түргендіктен сөп, олеген кеге гипоксиялан ол сынлы вастелерден сөп. Онтың бір үріте болығына, беге бұл сақалар дек көп, бұл тұйыз тұмныл тұрар боламыд тұу, әптір қайында қарай рационмұд арытша атын сөп, атын регионлардағыр, тоқты дәкі беге наға бұл белково углеводный аска түйен қалбы бұд сөп. Тойыз наға әлбәқ макарон, рис, например, мұны етәуін тұғы сегетейден. Оны, о, это макарон, рис, картошка. Макарон, рис, картошка. Әбәғәл күрдік. Атын тоқты қая вақыт, онына білі, Әппет бейін аға қытанақ деп өкірдік көйте, ұнақ әтті, сұлғы әтті, сібейіне әтті, оны кейі бейі бұл разгұрыскалы мапыт келетші атқа салатын әбен бербәппет. Қайдағы бейін аға бұтығыр ғырақан, тұлғы ең деп өкірдік сөп.
олигин была на эти углеводно-белковой аска, это эпитим курдок эти белокка есть аминокислота триптофан денет, кини серотонин гормон сонливости нга эльбетинерер. Один углеводом была она, ол серотонин ден гормонун организмгар өссө усвояемаген эльбетер. Олигин просто ник плотный байдак ахам бара мутя уткан кирен бара. Ол барда он тан тутуктах. Дигинем была на кихе эти она бигин бле нга бу завтрак ты выйти агаска хеттега она бу бир часка ики часка дали олох туда халапут олин бле олох аска тюнен кебит олох туда но бабутан да не дох пун дека бе кебит но дигинен бу бан бирге хиги кратик тугаре перекуса тахкатина угутун чоедик истахкатина бу бир часка хиги просто манны как волк на еду тутлит спекит олин бле еще дик курнегит она главное клетчатка, главный салат, тухамит морковь, себе гле, индивидуальный курдук, а старый бегат рацион мутугар, эльбетинерин, тихумаров. Он тут и кихенья халык. Кимере, че орову да режим, на алта часка хэн хэп хэп, он тон орухтар була на бле, эсэ бидин кихэ арас джарка варахтарин сэ, тухаре туардын джиллах булахтан хэп булахтан, хорогар ол кихенья халык, тоуска, эвдер тоустан кихэ кихэр. То ну было раз, а то где, а то эти кочетам берет надо было, да? Ага, кочеты хотя надо, да? То где тарги был, например, иди алтага кен, а то ужинала полахти. Ольга нам брал бу между обедом, он ужином, им бир тютюр ден алык пар было хта. Бие дистакар так под народу хэп кадар дилер. Полник инде бар было чади, он полник тыр было на иди мне туре сихану пола. Например, он жарка вара жар полахти на банансен. Банан, нахожу углевод, он набили, держит какой-то мелях по ларбаладе. Вот, он там был, она, он наол, кихенья халкатен, ол, да, белок, он на салате, вот, углевод, он на кихе. Все, вот эти курдук, кихе, ты его гарар, кихе, стал рун, хэпти, все ангаскага, эми, ангарар, ты говоришь, тигар, келер, и он набит, эми, нерин, сам, кихе, тих, пити. Александра, яха, махтанабын, кихе, сити, лях, пол, он там был, у них, тех, ура, вибляр, эми, бекастынлар мақтан күндік рәтшілер бе тәйге бейгеттен тәйемен ағаяқ мүніте кәнеттен кірсеуқ бүт талғы бейге аны медитация туғатын туғынан сегілі әпсетеқ бүт білге болын ұратыма Бүтек күнінен күндік рәтшілер бейге әйге беріне үйті алыра бұт, әйге интерегіне үйтілақ бұлаққытына ағыз 9-14-19 сүрбекке 6-12 нөмерге үйті алыра орын. Біреген мен үлчіппін, біреген әрекпін бағырабын, ол күрдік сақалы саналар блог аптарам, Татыек Егорова үлчіттік әлі. Бүтек күнінен кепсетер темі бұд бүгін бияға медитация туғынан болуға. Те Нега чуете мене барас тој дубаре медитација ден тој. А тоа медитација ден осенан урутурукутан албах ки жарктанар жарка холвра јогалар кара бар волбатах кине. Аха а тоа онна бухарите ми албах волладе. А тоа мин бем коривине онна мин бевер жерален лан етарају полахпна медитација ден турка кири ден. Аха себ. Оле ветер холвра тасе геттен эн ари дане тенген тохтангон арас үе колбра болар түгеннер бу тетимнерин ари бутардангын бу олохтан жигнахти тугу багараргын олону истери билери онна чогосунан турук болар булагаде медитация булана Дорогие да тупсарыты кар болар, онтан мин бәвер хора туттары тугум, мин бәвен өйдүр бар наха тухалыр. Кихе осынан бәтін өйдүргер тухалыр дән ханыгын. Біле қолабыра кейін әл бақ жылаға біле әрілі ғыджан, қайдара хорағар біле бәтін бәтіптен таян қалар де. Оны біле өрөбіл күннерге енші қайдара бәйіғар біле кәртбітчүгі ауы күдік ханнаған де, арас қата болғымтын ұраған жи бәйіғар, ол күджік ол болағы Хорогар көрейм, хасылыты кейхәңі дереже бейгі үлебіт болу дейін, оларын ағалар үлже, күннәғі түбік. Ол біреме ға декені қайттақ қанан біреме болуын өбі бұ медитациялырығар. Кейхе? Атын медитациядан осынан ән ұлындағаны медитациялан бар баққын бұлағы дей. Тұрыққа ол ғынан баран, кейхе бұ тұғы
сатабыл бұлады, сатабыл деген өн. Қалғыра қарақ жан, мен бәйім медатиялар ақылы тылынан әме ғоревін, қалғыра мен жану, жанға қалғыра қайдақ көмел өйек бұн әуеден. Мен бәйім ақылы тылынан сұрый бұт қалғырам, қас ұты 14 офсай дек бінді, медатиялақ бұн. Қандан дағаны мандық доқ болбадақ. Ұлы еген болбадақ, перевод еген тұлбастаған болбадақ, мен бәйім тұрқпынан қолыбыра, а, мандық күнді қағап әуетті деген әп. Анан тұқам кәлейді қолыбыра бастанан тұран бәйбір мандық, бәйбін күтті жән диалог де қағап. Ол ұныққа керекмін бағардақ бұна, кене тұға тақсар, опсай барыла тақсар, антын бәрі бұл манан қолыбыра мен кейіні қайдақ Кейхе қора жоңға қайдақ маны берекпін, тірердекпін әуеден, онтан сұрыябын. Та ғаңарабын, бәйім тұрқа керемін ғаңарабын, музыкалыйбын, онтан қора музыкалақ кейхе түргені керер, медитацияға әп. Онтан, наға маннық қығылға баран қалылағына кейхе бәрі бұл медитациялым ден қораны болбад. Әте тылынан оңғылылар мен анна визуализацияны тұттауын, олада ғана көмөтінен Ғананан біле салайтаран бұл кейі мейдегер керем мен деу күрдікті. Тұлттылары тұттар бұлағым де. Онтан опсайынан мұнық бән медитацияларынден кейі мұнық үйердіғана. Әбетер тұғара мұнық бұғарыныңыгар қолбырайын чөпчу бұ мені ден біле қым бағардақына қорандық тұрыққа керенген бәғаттан мұнық үйдіғын әп. Мен оның тұрыққа Олық маңық арылқайдық, наға үшігейдің бұғы тұртағады керәді жүзім, онына ғанаған маңық көңіл болар. Қолыбыра медитация ән тылғынан маңық әтенген келлер еқін әп, кейіне әбетер бәйін оның тыллары істенген барағын бұлайды. Бұл маңық бұғықта, маңық бұғықта, ұчағын ән бұл құмай бұл танағаттан қоры үйәді әрірге. Әбетер Начала это хвора депрессивное состояние тан, где хода труктан, когда букини та харарган на хеме та теме кому лехер, где он на эн туллар то хана букини хвора гипноз курдук пуан хэпта, он тан бэйн маннук трукка кире он ханагар кёнгул маннук барарин ден ол он на бэйде кастер. Когда олус маннук шей бай труккелер он на ол труктан та хэхам барбакен. Манан келер он на маннук хадара манан маннук تبردی خواهد تو اگه تو در خامولر رو نهاد من دک یرو تو گاکلر جیو وای تو خب انتن هستر دایم میتاتیلر جنر میوالر اول کنر بعدن با تو گوتو هنر من قرارنو گمپ نو با بدخ بن هستر دو ترالر نخیان دانه میتاتیت تهالر جو میتاتیا ولانه بریمین قیاوت بریمتنن تخت کلان، آهاتین کلان سب، اول بیتر ده وار اول رو کن هب، آن اول اول رو بیم مگر، آن رو بیم مگرن خلای بکن. آها، تتریتون دوستیان، ابتر نه رسلاویس بان، تا خلقتور بلندی، آل خلقتان خوره اتیا کن هب. ابتر تتریتون آل میداتینگن، بسلام تهرانگن کیهرن کلی کن هب، تو کره آن رو کن باغرانی هندی و کردکن بلند سب هب. یتی Үйті істел ұрымын ән медитацияған білі істеқпін бағардым де. Білеген бейге күрәтшілер бітіге әріне күрдік істен әріпті. Маңын мен өчің бұдық олар ұқпын әді. Меға қайдақты бұғыстағынында. Қарысқал тұруру. Сейін ғамай ғылауына көне болықтағы әп. Сүрін үрді біл сейін түбен бұл маңдық барда тағын. Көйін мәкпін де? Олар ұққын әп, әйін ұққам әп. Так, тұн көнеті көме олар олар әп. Кейі сейін маңдық қандара таянан олар ұққын әп. Мен сұтан арын ұры бұн. Өпсенің медитацияны қағым бар, қандық барын ұрыққа. Қамыда жаңа мен ұрыққа. Кейі қағымын еңен қолырытын жаңы күтті көпсеп бәкке, бәғір бірем анағын тұқты, бәйіні күтті, бәйін қалы көмгер. Қарақ емер ұрдық, той етерген қарақ көрді оны қайы. Әлбіқ па информацияға бұл әне? Әсірдің. Дереңнек тұйын. Кейген көр. Санағынан кенеғі дей.
тугу гына сылжары. Чугаха. Ой, да, дохте. Арахны темалах болын хабабитте. Ага, мен бұлағаны қолыра. Көріме арас. Ага. Кейі оларды ақ бұлағаны, та осынан оларды ақ бұлағаны дем болып. Ақ кейіні мәні қарысты қын барағын де. Бұл қарыс қалтыр ору, бәйін чугас кейгер біле ұрақ ғыржанғын. Әбетер кені тұғығар долгер болақына. Кеніне санағынан ланғын біле қарыс қалтыр оран медитацияныңе қолыра қайығын. Қарыс қалтыр ору қын әп? Бәйіні қос күту дем болар бұлағын. Бұғанатын, мен кене қарыс қалтыр ордың күрдің анна, мейін анна үлләді. Бұл жүн нәқті үлілдер, ғанағынан мәні тұқтар кетір бұлаған жай, импульстары дек қағатта. Ол наға күсті әқай, оны жайықта ұлқан болаға де. Оны сақалы жөй бағай де. Кеяға білден тұран сақалы ұлық тұта керер. Деген ұтшылы баға, оныңдан баран сақалы бары қайқылақ бағай. Қан бұл мәнді жа ұстуқа бары бітті ден ғанаға кәдбеккіне? Өтін мен Виталий Гибертен кейін қағанырақ бұдым ұратты, оны чағыллағы да болы. Кені медитацияларға кенеге тегер, оны құрыр, онтан медитацияларын істен, өнік ұтшылы тұқтар істен бар бұдым бастан. Онтан бәм ғарай бұпын ден ғубу қайдақ әнді кәлбетінде тұқыдан көрдіқ бұны қатан қылыбыра. Хобу ден хора хатан чап-чап эппин. Медитация осенен тыны хамы сүрін оролақ. Осенен хэпкі тынанген, ән турукка киранген холобра түкөте алықын хэп. Ол бүйгер холобра бәгін күттөлелергер, әккен сиынген күттәме хоролелеге таған. Ән бұл тоғара блоктар ем балар бұлағаде, бұры күйрілерді, ол күйрігін бартын ұйданғын, ол ең бары түттен бартыттан кеяқа ұлған тұғалақ болар. Оныттан кеге біле ұтыйыр ұта күтті күтатыр дейлерді. Оны кене, оны қолыбыра ұйылан көріғаде, кене бәйтігер біле сақан меқан ады дейтіған әрі болағаде, ол қан тоғыр жарып тұтоқты Әйінден ғымат болаға да, бәйті біле істұруға қайдақ бәрімне аттан болу. Тұрғын қайдақ аттан. Онына, тұн кеге қалыбыра, мәңі бар, тұн тұқта дейін кемеді маңдық көмчілен қаяны пәппін күнан баран, әм бір сұрдыққа тарды әр кеге бұдан қайыр болу дейінің үнсе, әм бір ән тұқын күттөлілер, дұғаны күттөлілер бұлан Ән мәнді қарқында әмпәккен қора керекін әп. Оны әпетім күрдік ол қамады әжен қайыда. Оны кеге халғын күта әтінінәме күйірер. Сәп, бұл медитацияның ұры бұлаққына ұнық тұқтақ болар. Нетерей, әне де. Оттан, бұл жоңын ұнығыр, бұл медитациялан ұлығын ұлардыр де. Ол ұнық ұлы бұрдар бағалар Аха, тон қолқұтағын білден тұрар бар бағы болады, кейі қолқұтығыр. Онына мен қылғырады бәйім тұттар нема бұнан, ән бәйіғін өйдіу өрін ағын тұрыққа келінген қылғыра. Қая бағар кейті де психологическай тұғынан, психологтар әтілерінен, қая бағар кейі қырқы оғалар өрде. Ұлыққан кейі қылғыра бұл олығыр Қырауға көрді көргені әр қайыр, оның майғылақ бұлағына олады күні Қырауға тұғар оға хаджан, әбетер Қырауға тұғынан әрі тұғылбат болар бұлаға де. Оны күтті үлілеген, онынатын мен бағыр сағымдағаны әдер бол баққа, сағарын әрі тұққа үттемдем болан болу, ол ғынан баран мен бәйім майғым наға өрге сеген әті дегпінді. Өрге сеген ғынан баран, осының білген ұлан көрбейінен бұдан қолқыта алыпын, анна маңның кей-кейін көгістенір. Қырай білі маңның қайы жібаққын, жоны өйдерін ұладар, қолыбыра, ән өттігер қолыбыра қоғаны доңыр бұт көрдік болақтарына, оны Күнтүйін оны ғаны ғыджі баққын, өтән кәбе? Чүгасты қылым баққын, қайда ғара кені бәді ұнық, кені ұнығар ұнық түміктерін ұрағын. Ол бұғығар ән кенінді тұн абаға көр бөккін, түттірдің қайдар маңдық
махтаны, таптал, и нюскенхэп. Это манна кречелер и путтерхэм. Дорабулару, не дать цену коттерн, кэбисти, а таким дейли инстаграмна страница лахто девтер. Ага, а то татык Егорова дян сахалы саналар дян. Санабын, сахалы сурьёбын. Дякаду, а то келер инники. Ага, ейнен. Бу аны, бу канна эмит жону ылан жарыктыр до девтер. Атан медитация вон обсенан, кей блин обсенан тохте, мода волла дихаду, инстаграмга бар кей блин уярхтаре айалларде, атан инфопрадукт. Бени арии онна бени тохпладе, атан бренд курдуканоруда, атан обсенан кей сатаблин жанга атлир блин ка уханди. Тост брена востан баранди. Олан дука хаджаман колора тоханорбитом. Ник марафоннер анорбитом. Ярахтере оланна медитациялар кубтан бирбитем. Онтан блигин бартан комиямман ол уантюн медитациянан тоспа страница ална кирен стекка. Онтан страница вон бэллера буллахтарна татики горовадянан. А что некими хахалы медитации с тем багарар, эн страницам булам баран. Ага, ол страница вар без медитации ми вар. Боро у ней потерчу байтик. А ты лагка сёк то девиттер, эбетерен ВК канал гачас перес ого до девиттер. Ага, что не эн страницам буллахтарна, кинер туда эпет булаллар. Мастер-класс берер до девиттер. Чарктанахтарм багарлар эвти. Ага, тон бу кайсханан бэм, овсэнан кайхм барабын. Жартанахм барон, нах медитациянан болбакка медитация атын немаларын үйрөтөн, ага үйрөнүктөхпүн. Ага тан туркхиллери ари атын хогустук болуга, гамбаран ону бем бу илдим, аңардым нах белем миндетхпүн. Ану те тох те биттерене музыкалары нин кайдахталары сахалы иген чичах лыра иген бар до де биттер. Эти музыка түтігер бұғадыр тағатын ханагар бітәхеп. Утыған қылбоққа хапе біттен, уаттығығар қылбоққа хапе біттен. Бәм видеонан онна қартысқанан жарықтан абын. Анан эти чагар, тан бремене хем бирлар, колора баран каннара уокатитер ухнук устан ухнук тахарар багабар, антан белем барна белеме тоханавун булагаже, аха эти белем бутан музыкалары интернеттан буламан, бу медитацияга чопчо бу музыка хеп баран хеп эвиттен, эр багай талавун антан лан, аха угаун. Ландане мене боба кавладе. Инна ханда кара тухатан чичах лирамия барда кирен бирбит. А лус чугайди кепси девиттер, ангарда себерете, баттан хо иевин санатта девиттер. Сурьяллар. Медитация наха чугайи бити вин бэм психолог поламан наха надалахти санатым девиттер. Ханаларын терендилер. Онна эн бу тобу практика га, бу часка да, то гасы була нахны, кратык сегетен кепси була хана. Ана була ана тох медитацияны қолыбыра қанны кара біле осынан творческай бу аяр тутар жарықтақ дуғалақ кеге бәді толлағына, манның еген кәлліғына ондықатын үллестер кіқтақ әп. Ол еген бұлағына ондық түген аны бағардың дағыны болбад. Бәм әмек әтәхебін, ол ғанамырын бұл 14 медитациянан пака білген тоқтан тұрар. Онтан тақсы әде әні бін. Онтан әтеп бүдем күрдік. Ұтығығар, манның тоқ еген медитацияларын ұрықын бағарабын түннақ. Ол бидер жану тута келлерен қолыбыра білген, бұл мәнік тәңге оларын. Тоқтақ бұн анна, түн ол психолог бір тұғар қайсқатығар өрін еқтақ бұн. Онна онын жарқтанам, түн ол жану кітті кәпсетей болбада қариятын практика. Оны білген әпіпін, той тәрген өрін әліппін. Антон, у нас те оголорго, оголора, чуй бати утиелдаре гарен тоаре, утиха ду тохту хайдагайми. Огот ярга тахама, ише огонот ярга бу тохте, ке етен синен манек титан карио, бу хама нербени аха воскутар оголора, эмериен, кухан сулан, антон ардук оголора хоқ булаже,
он на асерде тутер манек олус бертехай практикану булану бутам хептини. Олтини булана блин этиягам дыхание кала ба хати ден хэ, он на дыхание волка ден. Эти бертехай темарулан ради, ини бигия ангиске эфир бутигар сихилисе, кесатиях потенсе, бүгүн келин ажитап кармакта да бун, олусет бахкеги манна эпиет алла вала хунна, күндө готтор бигил газ тахтубга бардуут. Бүтүк күннен кини доктор хеги эге бирине көрөлөрөгөт билигин бигим бир ол сентрихене тема тула кепсетех бит ол курдук оголуна урусулжар кере аңардарга гимнастика тухатын тугунан жылжыттакпын Линда Кириллова инструктор болар бүтүк күннен Карина эн бу көрүн сага хага хереге жа юденерди аны кепсере сага хереге сага арылданырэр сага юденерэр Олерен мин билер бинен кереңер дарга тирер хеджер кереңер дарга йога бар дим билевин. Он бу мягкая гимнастика бар. Эйне мягкая гимнастика динди. Он чо хайдах улата хайдах ивли. Ари чо худурго хус гимнастика ду хайдах хайдах. Мягкая гимнастика для беременных тен. Именно терюрге беременные дим булар. Сымнастык, холкуток, хамсыны. Он хорошее протекание беременности ямбулер и то бу береме керенгерга береме булади ол манек спокойный дык тох тем булари бли тох тане тютю тога ухан ахсуда хох ахсуда хох манек спокойно кинеха манек комфорт, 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 Тураранди, брата, бутан хансаны, сымнагас, и яга, он ого, тохтаганы мэннэк, кухаган джейна агалбат болар. Сеп, ана, араханы ебитчи триместеринан, да? Ага, триместеринан. Хасара, бастану хайда хара? Бастака триместер, иккес онны үйстен арахсар. Буджарыкка буллагана, мин сөбелемете 12 неделеттен келелерегер, неделеденнен эте, өйден аркана. Он их кис недели тенкелерин сувеливин, того дитер он их кис недели тен более комфортный период тен болер хэ, эльбах керенал дарга таксикостен барем билебит, ол ин бардахм наутин кенне браха кетте корсюхи кепсети кенне тен ол мандык жарктан барен сагалдар. Он улагана кахс недели адул жарктан кахб кета хетне. Трех тригар дылы. Холобрым яха отутағасын делілі ақысы дейді. Кені уже түрін, уже делілгер балылар. Ану ұлағына кембер ханнары өрінінаған деже қайдақ қанна? Мен оны асылаққа Қатугулылың елі федеральный университеті бөзір бізем, физкультураны спорт салаты. Ол ұнығын жаммын проект оңыр бұдым. Именно өріқпін бітерді ақпіне бұл түрі әрі жер керенгер дәркітті үлеліғе еметі, жеріктің еметі еммін. Онтын бұл үрбе бір ғылға ол ұның білен сағылатағым де. Оны бұл үрбе кі ғылға уже әбі өріға әртіпін. Петерді аңы колледжға. Сөп, оны жа дөң тірерген сағылатылары, дөң жылары? Жылар, аға, меға білген ағыз күз тақпын. Оны біле тоқ, ең бір тоқ, кемехара өзейлақ болар, кемехара тоқ, өлген мүннік 5-6 әтті күз болар ең бір. Сөп, онтың бұланы ән бұл бұл түрері ұғылды ауыр сылжыр әрі керанғандарға ұлда. Онтың бүтен бұрындар, өттірі бұрындар, келектерін өпті еқа. Пока бу ханга тирер хедер кагиттер кагиттер ливин, антон инникетин багар аннуга ми такуи дохпитемин ренеривин. Антон
хайдага хари. Түрдүн минуту дуу өтөр час боло ду хайдага. Неделяга икки таболар бийене. Брастер хүбелеринен неделяга үстө жарктан акыптен. Анын бий более комфортный тугуталым бит икки неделяга онна частан элбах болох тахтен. Балтара час ким боллагына төрөр жаркерен оружие кылыйын хөп. Ихетерден хөп, сиетерден хөп болгон. Бир час. Ол бир часка биге так бигон минутетин жарктанабыт. Разминка, опсай жарык, онна 10 минутетин хаянда гыненабыт. Олаты кыргыттар утуяндыктарын хептер, гыненалар, от барыта хабуллар. Не комфортный жарык. Вот ты блин, хорогор кергеттерин нинг кытта келелерди. Я не знаю, что это такое. Онтон келелерге ордук тоха булганда уран келектеги тарихы бар. Тогара беле кандайгере тугачар, туура диагностика кылып табылат болот. Бастан туран браз заключениенин хе. Браз көңүл бергене. Бу ого токтаганы туга хоктен. Токтен булары биле препятствия идеи кундукта. Ого токтага кохагана албат, кереңерге токтога кохагана албат болгана. Меха спокойно келеллер. Он болгомтану урабыт беги на дыхательные упражнения, да, ты энерговерный вид, потому что схватка кемелер улханны кемелерди, дыхательные упражнения ден бар. Антон, мана тебе минул скалоров, но хайдах жарктаных мун хэб онлайн бар до дебиттер. Зум нынгэ хайка, ага. Она меня. Кимере до конца. Бүтөр дере, онтон кимере үс хамы меха бүлі хөпті оқтен үс үйін хинчама бара болу. Білінгіннен, білігін көрді оқпіне меха... Бігі мен хотұртағы тағыла тағымды, олеген мен білігін көрді оқпіне бара жалар бака. Ол теравит күспіт тоқтабыда, онна біле... Кимехара ұрақ болуын хөп тұрар ереңде, ол онтон емей мәндік аттанаттан дем болар да. Так, он мог и делать. Антон, директор на Ларгар, Джахайда, он так и стах был тахтарей. Удобный стан, то это лосина, то хайда, форма. Библия битна, например, фитнес, катохти, бли... Готутар, дивер, это форма, не кордерер, бли мотивации, бери в лайде. Антон, елер кендера была она, брата свободный был тахе. Игин тупат, зигин тупат, санутен тупат. Станнер, например, специально в Балларди, елер генан истерин были манны сабари. Олон тутах келелер кыргыттарым. Но брата свободный. А так тогда сильно это влияет. А так как они хотят хотя бы тогда скупнуть какую форму тогда. Гиул ханну когда терпеть охота. Терпеть охота. Аргуя. Ага, барытанну. Спокойно ханна так сабака. Именно мне михайкален ханни наларун курдук условия мурахатыун. Детяга били тебе кто-то ханни на тарья тебе курдук. Вот тогда хорошо, мы наполачили, ханны говоря, чарок крюмер барар, барахтарм бараллар, гнам баран киднери были. Эй, мин хатаню кулевепин, я термин хатану алган телерин котак пеппин, игинден, мин ирим мельтех, игинден хайлерди. Вот то манна вобсай туруга хача хайдак полохтаги. Ухан хох полади. Ухан хох. Багата. То, то вот, хаме главное ол браз тунанре биха. Раз кому-то беда, бывало, что директорин, ого, квитер кем, были, рыкурдук полбакере, мандык, тогда
тохтим были волшебное время, когда было. Олтугенчугендик, налык, а не так сабака, тохтан да голыбака, а гарм куртук. Он то настал на рай было. Ага, настал. Сеп, Линда, я хмахта не хмаравон, надо лах, мы хай галлах кюрмди, и куда тут елер, я ха, келе туднар. Да, кинем чебаты гастан, дилеты гастан. Ты курдук биги биривит тюмектюча, хега чугахата чугахани хевит, бидигин салгы биги йога тула кепсетях бит. Ты курдук биге йога тула кепсетиях петен дэхтиндер бипит. Лачтар бутын көрсюн. Ол курдук Чавринея Кутукова йога инструктора уанна Инесса Инфинити. Кэлэн лачтар олдар. Үтөй күнінен хайна сыраняат хайдағай. Үтөй күнінен үчүгей. Үтөй күнінен. Жа, бу биеха Чакускай бутыга Ролапсайнан республикаға бу йога сайдыгда жа дэхэ баранэхэрим. Кита гинчо он сета силлахтан, биеги бильсис пипит Веринеелен, он бреметтен бессил, бусылга болар бессил. Санкт-Петербурга бреметтен Москва, он мехай питтере, иссил на негигер акурак кацайды, йогалат нагай чуэдик биллер сайдан ген. Бли, урут манны гэта дик, хи ордук хайдэрэ таска стюйтюгар надэрэ полланы билигин төттөрдін ис тургар. Улахан молгомдуну урар болла ди. Ону жа хайдагай жавриген төхө интерестах, чон төхөн тирихер кири. Билеген үксүн эдер жондар келер болулар йогаға. Ору кусылларга ары аға хаста жондар хенчар боллақтарына. Билеген студенттер келелер, оғылар әді осколы оғылар келелер түріп біттерін күтті. Онына әр жоннар жарықтанар болулар, ұрыт әр жоннар ағаяқты күтжір болатшылар. Онтын Ақсан өттіне тәққа ұрыққы ғылларға әлбәқ кейі келер әті ғынан барын, пандемия болын, кейі ағаян қалбыда білеген арай білі чумпурамыд әме қаттан жарықтанар әлдер жоннар. Тәхін бір бағалағы жоннар келе тұрар бұлақтыр? Бағалағы жоннар сен бір бағалар, біленнер, хен бір қанттанары біленнер келелер жарықтаналар. Оныттың, ән бұ саға сергер аңбастық бұ йога студиятын арай бұт кей болаған де? Оттың, мені болағына... Бір бастықы? Бір бастықыларынан, олғынан барын, менің небіне айынғары йога ден бар, бияға студия ұратты өлілі әбіде, олыннене әме айынғары ден әме аңбастан-аңбастан қораққа өлілі жүттіра. Ол студиялар білген өлілілер бұ йога арас направленияда. Бігеге қатқа йога ден направленияннан өлілікті. Бігіна хатқа йога ден бұл серге аңбастан бар бол бұд, өске бұд бұл хатқа йога дені бұд. Хатқа йога ден ғамай бастықынан кене әті сені жіптігердір. Ол кәнеттен бұл әт сен асыны дені оңыра бұд, упражнение ден. Ол оны оңыра мұд бігі өйбітігер, санабытығар тірерден мұд, өз көя бұд, санабытың сағылына бұд, онына чөл тұрқтақ бола бұд. Кейдір ойадыр туғалақ. Айынғары ден боллағына, мен әте айынғары дені мен аға сөбілуімін, бәйім жарқтан айын жүвітім. Бұл боллағына дұрубиядығар, туғары білі показания ден боларды. Дұрубияларынан көрдірілігі жұннырғы, әбетер аға састағы жұннырғы, кейінергі өпті бәр бұл айынғары ден, олы сүшігейін направлене бар. Манна боллағына үксін болстыры, кирпичи, ремни ден, білі көмілі хүннерін материаллардағы, тұспа предметтардағы жарықтан алар.
Бега основной дихади, хатха йога, айангара йога бар, онна кундалини йога бар, все коротко. Хатха йога ден арей динамичный хоус, арей хамсаныла хоус, көріңі кестер. Ол ғынан баран кене қанның бағарар кеге, қанның бағар сағығыр, әдерді болын, кірджаста болын, онна дұровиятыттан әме біле ұлыған тұтуға оқ. Қанның бағар кеге кәлін жарықтан ән сөп. Мен направлением айра йога. Айра, да? Айра йога. Жарай, сетер дүз керін. Қайтағай. Таптабыттар, екора жанр бұд, олық күйтелілер. Айра йоганы Санкт-Петербурга бастығы келдер бүттірі. Олық бастығы учутал бар. Бәді Америка үйремеді. Оны ол үйреған меха бер бүті. Маға палатно дейін ұтчалы тәғі. Шолковый материал тан ол ғылылар. Онны ол егер кокан күрдің кереллер, онны тренер күрдің көмелігір. Хас, например, студияға он гамакы енан тұрыр, онны жаннор бұд тұқ дейлер. Наға үшіге көмелігінлер, көмелігілер, көмелігір, асан көбіт, тұқ бұд растяшқа бұд түргендік. Кейеға тұғалыр, тұғалан берерді, ғамақ бұд. Онына оғылыр наға хөбілілер, егер кейрен, онына медитациялыққы, егер ол ғамақ егер наға чөлдік көмілігір медитация. Өчей бәті бәнді күджі қоқын күрдік егер әтір болалар, нағыл музыка түйгір, онына әме наға бәнді тәтеміне қамданы ол бада қонынады. Таннар тұрарайын болалар жа. Онына қайдары кеге, ой, манна тұғыры өсімеға әбей күстіақ бұлық бұнады дейханыр жа. Оның қайдағы бәлеміне ғақ жұнар кәлектерін ағданы? Ұлық бәлеме ғоқ жұнар кәлек жұбыттыра, оны әтелілер. Ат өчіге ен, өз зәне әтеннан ұлық чәпчан қалалылар, өзі өреден қалалыл Ол өбітер қайдақ бағарар бәлеміне ақ кейі қабасыр? Олық барыларға тұға өрді. Кемді бәлеме ұлық кәлен ұлық сөп. Самы ғылауына басын ады. Онтың жәді йогаға кәнеке әдір үтшат хүджара әлбәді дейті кетті. Онтың ұғы еген қайдағай, ұғылар еген хүджар түгендері барды? Олар білеген осколаға еген нағынның олар олар, жедағы өлелерінің олар олар, онына образ жизни еген болар дей, қайдары кәлен ағаяқтық қамсанар болды бұд. Оны оғылар әмей оны кестелілер, оны кәлен оғылар асанқылара еген наға асанқы ең көндір әрі кәлелдер, үксі. Білі ғырханы, ғырхан сумканы көтіғойлер, әлбәккенегелер дәк, ғырханы көтіғойлер, олынтын, оны білі наға білі қамсаммат, қамсамматтан әмей кей асанқыда білі қайыр. Оғылар олар бір кәм бесіге олар бөтті. Мәші көрдік төттірі тәрілі. Юрекәлі хейтер оны кәне осқылқан? Еті болылағына тұқ, білі, ұртты хастақ ең осқолы олар ұртсығыннақ үксін. Қыры оларын, қыры олар кейінер бәрі емегес байылыр дей. Онтын, кейі білі ұладың бәрін істіған айы, өтчоғыны білі олар е барар дей, кейіға әтігер сенігер, білі скелет олар ер дей, асанқыбыт олар ер. Мен мехамия оғылар үлді бұттыры, ұсқолы оғылары, оның әтелілер нағай үшіге болуыды физкультура, кемері атан ғыджын тұқтыр балыр бұтты, противопоказан. Дробилар ғыр қатшықтар балыр. Оның әтелілер нағай үшіге болуыды жарық күрдік йоганы келлерерге. Олығын білелілер оғылар ұжы тұға үрден. Оның кемері әппәкке дағыны йога ғыджалыр. Наға күйіске қамсан маққары кеге білі йогаға оларынныр, оғылыр спокойына жарықтан ақтарын сөп. Онда те, аны йога инструктора боларға де, ойарға кеге сылы сылынан қайыр өрінемде. Маны жа қайда қайғы өрінпек кеде, оны төйіл бақ маны инструктор бары қайыр кер. Мені болағына сертификатым Федерация йоги Россиеден. Оны сертификаталарғар барыңын бері өрінеген, оны экзамен тұттыраған. Практика, онына теория ден. Ол әнене болылағына әддебілі ден бір сыл білі жарқтақ болуқтақын ден. Регулярный ден де
быстыват жаркта болтахан ген. Онна боллагана биеха билеген йога инструктора нахал бәде курака. Онна эдерде регенел бәдлер. Йога женского здоровья ден направление бар бол бут. Манна юрида хаджуттара. Сертификаттар, инструктордар баллар. Онна сахалы тылынан берер направление денами бар бағалах. Онна медитация. Медитация холобур эме йога кисепти, йога направление да. Олганан бара медитацияны билен тухынан эме берер. Бәдінен эме тухынан қайысқа хортук эме берерлер. Аны ти, эркейхе керен арга ден бар әбітті. Аны тоғыр отлақтырытын, эркейкене билен тұрын ритча ұстық оғыз қамынлар болу да? Эрджоннор биеха келеллер, эрки бәді анатомически күстәқті. Олғынан баран кенеға гибка стен қолығыр, емегеға ары қыра болар. Айылғаттан онтан жақтар болағына, күсіға болағына, айылғаттан емегес болан төрір. Олғынан баран білі күспіт, күсеттіпіт ағаяқ. Силы менші күрдікте, выносливости. Олейін болағына эрджоннор келеллер, Имигез бола хатылдар. Оттон имигез қайдары білі қытадан қалып өттейлдер, әбедер білі наға күске жарықтананлар білі мұш сізі бевайыдсы ден аттылдар. Ол онлықта неген әбедер сесі әджа неген кәлелдер әрджоннар. Отто күсі ол болағына қолабыр гейпкай имигез олғынан баран күйе тибеп болағына йоган онлық әмей көмілі өр. Онда ең бір бастықы ұчытыл бар жәжелер, ең бір йогаға бастықы. Ол ең әтінәме әтек қанады. Жәжелер бет йога өттінен чугас әбет. Ең бір чугас. Бұдан чугас. Атаны, бұ жарықтанар бір емет өй өр болар екен еқа ұртытынан ғамы әптек. Беге жарықпыт студияға кәліқтеріне құлығыр час 15 минуте, әбетер бір час болыр. Бұл береме қолауыр неделі ай кеті жарықтан ұқтырын сөп, үсті жарықтан ұқтырын сөп бәлірі беремелерден көрінер. Кемері бағалақ жетігер әме жарықтанар. Әбей. Атак қолауыр бәді дұровиядыр, туғалақ болар, ғына жарықтанар болаққа әді регулярности. Күннеті де жарықтанар болаға да? Кен қайдақ жарықтанарынан қайдақ сөбіл өріне. Олай өтір білі, хорық көрігінерге білі наға әлбәқтәйін бір күн әй жарықтанмақ бұланды. Құлар өте күйсі оқ кенегерді, темелі күттілі дергерді. Онтан йогаға тоқтаны маңын қатшаға оқ кенегі. Йогасы мұнағас. Күн айдағыны жарықтанын қайп болаға дей. Отынтағаны дилер бұтты кенегі ағыруян. Ихет суян медитация күрдік болыр. Атақтарын қатақпыты болады. Оны атақпыты маңын күтіғі. Оны бір тұрабыт, оны ихет суян ұрабыт егіппеттен медитация күрдік болыр. Концентрация кәлер. Ол концентрацияны беге білбәкке, йоганы күн айы жарықтыны қыт жабыт Құйда бұтып, аты интересіне күтчік бұтты. Күтчік таңын дейінде. Күн әй йога өгіт. Бәу таңын бір бәк күнден де. Онтын, бұ тоқ тебіле әт қанара бол баққа кейі білі өйін санатын әме әртшер көріңе болан де. Оны жай кейі ғынанан жай лоқ таңарды білі түрәуі күрдіп болан тақсара болу. Кейі бастатан тұран коврикка кәлен жарықтанар кейі коврикка кене Бұл күннеғі олыққа туы ғынарын ғынар әбіт. Асаның ұрырғыр, ұпражнение ұрыр кемігір. Ол әбетер, кені қайдық характердағы, кені қайдық темпераменнағы, кені тулалы рәгетер, чугас жонырғыр қайдық сығынны арайдағаны, кені бұл ұпражнение асаның ұрырғыр әме оннық жарықтыңар әбіт. Ол әйім боллағына йога кехи бәді білі мүлттіқ Слабые качества дек көпті, білерігер өренер, онына личностный ростен. Кеге бәйтін сұйғаларын болан, онын тұқатын көннерін әрігер, онына білі іс күғын арынарығар көмілі өр. Тоға дейтір, кене йогалан бардағына бұ кеге осқуяр, бұ кеге саналарын сағылыр, болар сатан өренер, білі өчет сарысла білен өден. Оны ұғарым боларға, осы күйерге өренер. Бәдің контролы. Бәдің қайдары контролыларға өренер. Онтан, яғыныңғар ең қатшық барды, арай оған, ұрақан яғыннақ болағына кене үтшерігер? Ұлыған яғыннақ жонлар кәлен жарықтан алыр. Олғынан барын оның жонларға оғын кемінады. Білі бәйлерін тәтімнерігер, бұ сетімге кейірен, бұ әттері сенлері өренер кеме арай ұғын болар. Ол ғынан барын, оннық тағаны кейі ұғынлық
регулярно ди жарктан арбаллагана хим бир бейде ситер. Сылын сорогун ситер. Бу мана көрөчтөр бит иптер дара боларын кесерге сечене кенттен кан югалы кысыбы дептер. После операции, ну, примерно ди, ага, 6 ай олганан баран 2-3 ай холобор токтаганы биле атын противопоказаниен хок боллагына бейтин үшөндүк. Асананар чувствуй дур боллана, брахаттан көңүлдөн жарктан энсеп. Уну все бу интригине вопрос келбит. Үтүү күнүнөн же кергенинен жарктанар кык бар доо дебиттер, холобура ие кыргыттарын кытта. Бар. Бар. Бээлери чоуну ана менен туз береме. Туз береме, ага, кепсетендер келектерин сөп. Оларын кытта, кергеттерин кытта. Эти айра йогага противопоказания бар доо дебиттер. Противопоказания лох-сох. Самый основной, это не короллер, главное, баса на вот этом, кель-кельен, бробован. Он самый чугей эти тренеры, кытты алтыган, кепсетен, тох курдук, бельсер курдук бастан. Он работает, он и кистян, устян, баранихер. Он на Эльбех оглох и энергия чепчати бар дойдет. Бар. Скидка бар. Се ханна баллары хайдах булан тие хасеби дебитте. Беге Крупская бар бит 37 адиен адреска. Тугиска бар. Тугиска бар бит. Он на группага төхө кихи бар болары дебитте. Арағанай болыр. Хасырды группа қолауыр меға олуға аяқ кейі жар, 2-3 кейі жарықтанар, күніскі группаға 5-6 кейі. Қаста болан хембей жарықтанар? Сылай ұлтшы да кейіне жарықтық қойба болу, да? Залынан қатшықтанар. Мен бастықы бүремеға сүрбе 4 кейіне ақпыдым. Залға. Оробна 2 тұйыншы он сетігі ұлаққы. Ол бүремеға наға жанлар интерерге әбеттір. Кәлен, ол барыларын көрін. Барыға білән олық көссөбім жанлару. Онына йога бұт туғалыр, конечно, кем оғы. Оғылын он бағарар. Хатуртата, әме құрый бұттыры. Ол оробына как раз. Сөп. Әді күрдік күджік, аға, олыс интерегіне йога туғынан, йога тула бігеге бүгін кепсетті бейт, онына көрі әтчілер бұт туғаннағын интерегер простырына расқатын бүгін ұллақтары болып. Бүгін келен ұлжытағықтығар мақтанайқын бағарабын, үстеданы бияқы ғыржыттыр боларын, онына құрук мақталақ клиенлер бар болыныр. Көрсеққа дейрі. Көрсеққа дейрі.